Tere, head inimesed! Mul on täna ääretult hea meel teid kõiki siin tervitada. Ja veel suurem rõõm on täna ja tänasel päeval välja kuulutada Kultuurifestival. Rakvere Kultuurifestival 2021 saab toimuma. Kuupäevadeks kõigil soovitan juba varakult broneerida kalendris 31. oktoober kuni 7. november ja see saab taas olema 8 päeva mitmekesist ja emotsioonirohket perioodi Rakveres. Kultuuriüritusi seinas seina igale maitsele ja loomulikult on meil teile ka üllatusi varuks, mida me kõike ka täna ei avalda, natuke jääb hilisemaks. Aga kõigepealt tahaksin tänada meie festivali patrooni, maestro Arvo Pärt, kes on olnud festivali patrooniks kõik need aastad. Ta on meid usaldanud ja uskunud kultuurifestivali samamoodi, nagu meie seda teeme. Suur tänu talle selle eest, sügav kummardus ja palju tervist ja jõudu ja päikeselisi päevi aastaid meiega. Ja nüüd on mul taas suur rõõm tervitada ja tänada Estonia, Rahvusooper Estonia, kes on ka tänas selle aasta Kultuurifestivali suurimaid koostööpartnereid meie jaoks, kes toovad taas Rakverre ühe meie tähtsündmuse. Ja ma mõtlengi, kuidas seda sõnastada, et oleme 2 aastat üllatanud Rakvere publikut ooperite ooperiga, La Traviata tõime teile. Siis me tõime Rakveresse klassikalise balletti tipp lavastusi Luikerjärv. Ja nüüd loomulikult saab see olema maailmakuulus muusikal Minu Betlev Leedi. Ja nagu ikka traditsioonid meil juba on, muudame selleks suurepäraseks päevaks spordikeskuse kauniks teatrimajaks. Ja Minu Betlev Leedi tuleb ilma allahindluseta täies koosseisus, nii nagu ta Estonia laval ka kõlab ja näha on. Tuleb Rakveresse ja enne kui ma mikrofoni edasi annan, ma tahaksin siiralt tänada Estonia meeskonda, tervet meeskonda, esinejaid, lavamehi, tehnikuid. Nendega kohtumine Rakveres on tõesti nagu juba kohtumine vanade heade tuttavatega. Meie koostöö on sujunud esimesest päevast peale, nende professionaalsus, töökus, abivalmidus. Sõnu pole, et kirjeldada, emotsioon on igal juhul laes ja suur tänu teile selle eest. Ja jätkame samas vaimus. Ja ma annaksin nüüd sõna linnapeale, Triin Marek. Tere ka minu poolt, austatud külalised, kallid koostööpartnerid. Et Eve tegi nii võimse sissejuhatuse, mis mul lisada ainult suures tänu tundes jääme me seda 3. Rakvere Kultuurifestivali ootama. Kindlasti Minu Betlev Leedi ei jäta ka kunagi kedagi külmaks, et ma usun, et me paljud oleme seda lugu näinud, kuulnud nii muusikalina, filmina ja emotsioonid on kindlasti garanteeritud. Tänan omalt poolt suurepärase koostööst. Ma tänan Rakvere Kultuurikeskust, see meeskond, kes veab meie kultuuri ja seda festivali eest ja korraldab, on lihtsalt suurepärane, et te teete ägedat tööd. Ja sooviksin anda üle tänutäheks täiesti sellise trüki sooja Odette Kirsi raamatu Rakvere elanikud, et me enne siin natuke viskasime nalja, et meil on need kohtumised ikkagi siin juba sellised sõbralikud ja kodused, et olete alati Rakveresse oodatud, aga Rakvere ootab ka alati uusi elanike ja ma usun, et äkki see raamat annab ka kellegile inspiratsiooni ühel hetkel üks vägev lugu luua võib-olla Rakvere elanikest. Ja kuna on metallhärja aasta,
siis väge täis Rakvere sümbolina annaks teile seda väge ja oleks selline väike kaitseingel oma tegemistes. Me muidugi ei tea täpselt, mis sügis meile toob, et oleme ühe korra juba kogenud seda ärevust, et kas festival saab toimuma. Aga ma omalt poolt luban, et ära ta ei jää, et kui on piirangud, siis me leiame uue aja ja teeme seda kindlasti. Nii et igal juhul suur tänu hea koostöö eest ja jääme ootama tähtsündmust. Aitäh! Ja Rahvusooper Estonia juht Ott Maaten, palun. Austatud linnapea, kallid rakverelased, Rahvusooper ja estoonlased armastavad väga oma maja, aga tegelikult nad armastavad ka sealt majast aegajalt tulla välja ja armastavad minna kusagile pakkuma külakosti. Ja mis saab olla suurem rõõm, kui seda pakkuda kohas inimestele, kes meid ootavad kohas, kus me oleme alati oodatud, kus me oleme olnud teretulnud, nüüd juba kolmandat korda tulla siia sellesse uhkesse ajaloost läbi imbunud linna, nagu on Rakvere linna, mille müüride all on vangi langenud Ivo Schenkenberg ja linna, mille tänavaid mööda on kooliteed käinud Arvo Pärdi jalg. Et mis saab veel olla toredamat? Nüüd sellest tükist rääkides võib-olla lihtsalt tahaksin mainida, et minu veetlev leedi on meil olnud nüüd Rahvusooperis juba mõned aastad laval, aga tegu on olnud äärmiselt menuka tükiga ja tahan kõigine mainida, et see lavastus, mis tuleb siis täiemõõdulisena Rakverre, see jäi meie kõige armastatud lavastaja Ago Hendrik Kerge viimaseks lavastuseks Rahvusooperis. Ma siiralt loodan, et nüüd siis novembriks on tegelikult sellest viirusest saamas ajalugu. Ehk me kõik ju vaktsineerime tublisti, olukord paraneb iga päeva, iga nädalaga. Ja ma arvan, et novembris ei ole mingeid takistusi, et täiel rinnal meil siis esitada ja teie poolt siis nautida seda etendust. Suur tänu teid kutsumast. Aitäh! Ennem kui me allkirjastamise juurde lähme, siis lihtsalt ühe asja veel lisan, et võtan Otil sõna sabast kinni, et mis saab olla veel toredam. Ma arvan, et mõndade aastate pärast on kindlasti hästi tore, et me saame Rakvere kultuurifestivali korraldada, ma usun, Arvo Pärdi nimelises muusikamajas, et see nädal on olnud nii Rahvusooper Estoniale kui Rakverele ikkagi selliste rõõmsate sõnumite nädal, nii et meil kindlasti on veel, mida oodata, aga me oleme väga tänulikud, et Rahvusooper on võtnud vastusele kutse ja neile meeldib Rakveres käia siia tulla ja spordikeskus on osutunud praegu sobilikuks just sellise suure tähtsündmuse jaoks, nii et kindlasti meil on koos, mida oodata. Aitäh! Ja nüüd palun allkirjastamisele.
Ja nagu ikka meile teadaolevalt Estonia ei käi kunagi tühjade kätega ringi. Nii et ka seekord on nad meile kõigile suureks rõõmuks kaasa toonud kerge isutekitaja. Ja ma palun Mart Laur ja Riina Pikani. Oi, vabadust. Ma olen alati öelnud, et Rakvere tasub alati tulla, sest siin võib minna libedalt. Anno ja noonud, meile puks ja tämblad, mis mingi tees nedelaks ei Hullu ja loonud meile kuske tämblad, kuid kui leb libedalt sul või, kui leb libedalt sul või, keegi teine ära teeb meede. Kui leb libedalt, kui leb libedalt, kui leb libedalt teeb teine ära teeb. Hullu ja loonud kiusatuseks piinad, et näha kas ja kindlaks mehe meel. Hullu ja loonud kiusatuseks piinad, kuid Sul kui tõile pliimadalt, sul kui võidab kiusatus lõpatudet. Tõile pliimadalt, kõile pliimadalt, kõile pliimadalt, sul kõik samatudet. Meil elu teegeb siin ka pilka, kui kõile pliimadalt, sul kõik siis eloe. Eks tule naine, selle tarvis võtta, et tuleks keegi, kes sul kaitsu poeb. Eks tule naine, selle tarvis võtta, kuid kui leb libedalt, sul kõik, kui leb libedalt, sul kõik, naiste võtta saa, kui säng on soe. Kui leb libedalt, kui leb libedalt, kui leb libedalt, sul kõik, su säng on soe. Kui leb libedalt, kui leb libedalt, kui leb libedalt, sul ilmas kõik. Ja käsk, et ligemes sa aitad, kas olgu vee peal õhus kuivan maal. On looja käsk, et ligemes sa aitad, kui leb libedalt sul kõik, kui leb libedalt sul kõik, nõi või neljaks sinne leiada. Kui leb libedalt, kui igal libedalt, kui leb libedalt siis sinne leiada. Sul keegi salki taela loomi, kui kui leb libedalt sul kõik, Patt, kui mees lüüb üle aisa ja tõmbab ringi mitme naisega. On lausa patt, kui mees lüüb üle aisa. Kui leb libedalt sul kõik, kui leb libedalt sul kõik, et su naine sellest teada saa. Kui leb libedalt, kui aga läheb libedalt, kui leb libedalt, ei naine teada saa. Kui leb libedalt, kui leb libedalt, Ja ma usungi, et kõik lähebki libedalt. Ja nüüd pange siis kõik kalendrisse kirja. Minu veetlev leedi 4. novembril kell 6 õhtul Rakvere spordikeskuses. Tegemist on pika etendusega, varuge aega, aga see on iga ajahetke väärt, mis te kohale tulete. Nii et pange kalendrisse kirja. Ja nüüd on mul suur rõõm teile anda ülevaade ka ülejäänud üritustest, mis Rakvere kultuurifestival endas pakub. Ja lisaks Estonia minu veetleval leedile on tulemas ka esimest korda taas laval Toomas Uibo soolokontsert.
See saab olema tõepoolest esimene Eestis, on küll varasemalt mitmes koosseisuste laval üles astumas, aga Toomas Uibo ja teatud üllatustega 3. novembril. Lisaks Prantsusmaalt Lembelok. Lembelok on tulemas ja tema esituses saab olema Leonard Coheni laulud. Sügisene balletiõhtu, mis on saanud juba kauniks traditsiooniks, kunstiline juht Meis Saaber. Helisev ooper. Ooperiõhtu parimatest ooperipaladest Rakvere linnavalitsuse valges saalis ja üles astuvad Heliveskus, Anna-Liisa Pillak, Aare Saal. Renessaanspall, mis samamoodi on juba traditsioon ja loomulikult ei ole me ära unustanud lapsi. Lastele on tulemas Rahvusooper Estonia poolt, kontsert kõige pisematele. Uus kava, kes on käinud, saab juba uut kava ka sügisel näha meie Rakvere valges saalis. Lisaks on Lottema kontsertetendus ja samamoodi on koostöös Rahvusooper Estoniaga tulemas haridusprojektid ja nendega me läheme koolidesse. Neid kavast ei leia, aga meil on suur hea meel, et me saame kaasata festivalile nii palju lapsi ja noori. Ja loomulikult, selles suhtes see kava ei ole lõplik. Kava täieneb veel. Meil on juba üllatusi varuks, koostöö ja kokkulepped on sõlmimisel. Kava täieneb, hiljemalt septembris tulevad viimased piletid müüki, aga minu veetevale leedile, Toomas Uibo kontsertile, Lembelok kontsertile ja mõned piletid veel on tänasest müügis, piletilevis. Nii et püsige meiega, jälgige reklaami. Ja ma usun, et tuleb igavesti vahva nädal. Aitäh! Ja sellega ma arvan, meie ametlik osa on lõppenud. Pileti levisse saate sisse. Esimesed paremad kohad saate ära osta. Mai kuus muideks on eriti soodsad hinnad, nii et soovitan. Hinnad alati nagu ikka tõusevad. Ja enne kui te lahkute siit kerast telgialusest, laua peal on festivali praegune kava. Võtke see kaasa, te saate juba oma valiku teha ja sotsiaalmeedias loomulikult jälgige meid. Aitäh, ilusat päeva!